lang sikuno mani blog hangai ang da buk mani kuno hobayo mani ro hobai nok rok parbai hobai da buk just by drop no hangai da buk kisa 8টা rok basika tabon sim ang blog start la hangai aron kai miawa ka tam hin abna fiber da hin wifi de hin abo thebe klang mani airtel ni yang okai tonna ja kurui angkoi sara saka ma to ni khado oro ge sara saka ma to ni kha tonna ja kurui ngai set box bona ha set box already to ma jino ro ka baro sa o ba joto kisu nai ma no ni sa ngai OTT ro YouTube ro joto nai ma no sa ka o bona iko o plat ro wa chupit plat nasa iko obo ngai obo khana tamehin bona set box obo obo joto kisu nai ma no hin sa ka o bona ka abo nge tini borok thaperi phenai nge mi borok thaperi phani nge horong kha abo wai thaperi phani horong kha 7টা herok time kha borok thaperi phani ngai tini nge tv thaperi phani hana naga tam bahani nge guys tabuk tu bana tu boi phungi bai rok se kho ngai tu koi mai rok sa wi no ro ti sa ma lai do channel na tong di video ki se subscribe di ka subscribe di sa please support di sa please không rồi mà quá anh bảo rồi không trong này đâu cô đi thăm một chiếc cũng đẹp được đó guys sang tabu tuyok tubu mai raksa bekha kan besla bin dadu albai mani nai nya heno bono tlaga kap suka tlagi mani satun nai khaji ge thangi dong osuke hamza kha bo khaji ge thangi dong baba oste baba khaji ge thangi dong ba mare osuke hamza kota bechungai buka kep kiri jago kur gisu dag na tamong na serai bo to sia bon bagai tak kasih dia tak kasih kangkung itu boto kiri nabu sia tabu kuno sia hamza abu simi sai mana ka thana da abu simi sai mana bora kuno sia baba Sudah nokha bini obo hai bini obo kham bo asuk manpuro pairi mane mane ko mane अन्नप्राशन mana ini अन्नप्राशन mane ba o kam chile baluk suka 7 mas puro ni kam chile man sunga ta bo dun kong kha je bodo sikra khayo ple gai khungo ne habai khungo sikra khayo ne ang o sikra mane sujang no nge mane kisa kosong bijak obno sumre de nogo tong pro ka obno sumre de kisa ba bamlai se albai le tong bro ramza
Oke norobo kese mission khorang kranani kostong jangai hini yang boys obo khailia bona Australia orang ka botang na hino gaba bono tang dikha ka bon dada ya kare ribe bono na salak dikha ka posala ki tongo mana kiriya kisa pora kiriya mana kirina bah koi ang tana lebe botas tang jaya kisa pora tang jana si suya bo osujara মানে অসুখে bo hamza go je obno মানে তাই কিছু কোনো কাগজ তো মনে সিঙ্গা জিনিস অসুস্থ